Պօղոս առաքեալ ըսաւ, Գաղատացիս 1:24, ըսաւ որ «Ու ինձմով Աստուած կը փառաւորէին»։ Կրնա՞ք մենք անիկա ըսել։ Մէկ համար է, մի քանի բառ է, բայց շատ կարեւոր համար է։ Ով Տէր, մէկը նայի նէ ինծի, կը փառաւորէ՞ քեզի, կը տեսնէ՞ քեզի, իմ խօսած ձեւէս, իմ որոշումներէս։ Յիսուսը ըսաւ ասի, Յիսուսը ըսաւ, նայ ինչ ըսաւ, ըսաւ. «Եւ ինչ որ իմս է, ան քուկդ է, ով Հայր»։ Հօր հետ կը խօսէր, օքէյ։ Ըսաւ, այմա առաջ որ Յիսուս խաչ երթայ, աս համարը աղօթեց, Յովհաննէս 17, Յիսուս լման աղօթքը աղօթեց, Հօր հետ խօսելով, ըսաւ. «Ով Հայր, ինչ որ իմս է քեզի է, ինչ որ քեզի է, իմս է, հա՞, ու ես անոնցմով փառաւորուած եմ»։ Քրիստոս փառաւորուած է իմ եւ քու կեանքովդ։ Աս համար, այո, ոչ չէ, աս համարները, որ մենք մեր անձերը քննենք, աս համարները պէտք է մեզ տանէ Տէրոջը առջեւ, ով Տէր, ես կ'ուզեմ, ով Տէր, մինչեւ վերջին շունչ, ով ապրիլ, ով Տէր, քեզի փառաւորելու համար։ Անոր համար, ով Տէր, աշխատիր կեանքիս մէջը։ Ղեւտացւոց 10։ Տէրը այսպէս խօսեցաւ, ըսելով. «Ինծի մօտեցողներուն մէջ սուրբ պիտի սեպուիմ ու բոլոր ժողովուրդին առջեւ փառաւորուիմ»։ Աս համարը կ'ըսէ, որ ան որ ինծի կը մօտենայ, իրեն կը յայտնեմ իմ սրբութիւնս։ Եւ անոր արդիւնքը փառքս պիտի երեւնայ ժողովուրդին առջեւ։ Այսինքն, երբ որ Տէրոջը կը մօտենաս, անցան կեանքիդ մէջը, մէկը չի տեսներ հոն տեղը, չէ՞։ Անցան կեանքիդ մէջը, in secret place, դուն եւ Տէրը միասին, Տէրը քեզ իր սրբութիւնը կը յայտնէ, որ դուն ալ սրբուիս, ամէն, դուն ալ փոխուիս։ Եւ երբ որ անդէն կ'ելլես, արդիւնքը ի՞նչ կ'ըլլայ, արդիւնքը մարդոց կը տես, եւ Տէրը գտնէ իր փառքը քու վրադ, որովհետեւ դուն սրբութեան մէջն էիր։ Իրեն մօտեցար, ինքը իր անձ սրբացուց։ Տեսայ իրեն փառք սրբութեամբ, արդիւնքը որ փառքը Տէրոջը կ'երեւնայ վերջը։